My people, my people, abeg o, make una gather here, gather here, bring your chair close. Another matter don land so. This one, eh? Judy Austin, Judy Austin. So you get this kind mind to do this to May Edochie after wetin May don pass through in the hand of Yul Edochie, and still that one no do you. You still get the mind to plan another evil against May. Thank God say everything don expose. Na im make dey talk say if breeze dey blow like this, na so far nyash go dey open. Judy Austin, your nyash don open woto woto. So many things dey happen for this world, my people. If you dey alive, make you just dey pray say God make your enemy no remember you, make dem no even reason your matter, or even get neighbor or person wey be like Judy Austin. If Yul Edochie and Judy Austin go fit get this kind mind to go to this extent just because of property, Judy Austin no know how they take buy. My people, so many things dey happen o. Judy Austin dey very, very mean. When we talk say she dey mean, she really came prepared for May Edochie. Una don see this new company wey dey open, Isi Mini Global. You come dey beg people, those people wey you dey insult online, dey call witches and wizard, demon. Na still the same people you want make dey patronize you. Like he posted on his Instagram, he said, "If you love me, come and buy property from my company, Isi Mini Global Limited. Don't wait for me to die, then you start doing justice for Odogwu. The best justice you can do for me is to patronize my business. Let me enjoy the justice while I am alive." E no easy for Yul Edochie. Even Sarah Martins don talk am say make we no dey believe everything we see online. Only Yul dey do marketing manager, digital adviser, CEO, agent, social media manager, everything. He don go broke. Now he wan use May Edochie, some of May Edochie's property to run his business. Na him make Judy Austin go that far, so that anything wey dey tell May Edochie, May Edochie go dey answer them, go sign all the whole property wey she get to them. My people, no be small thing o. But before I go continue the gist, make I first appreciate you all for your love, support, for always sharing my videos. I appreciate you all. May God bless you all for me. Abeg, if today na your first time, make you no forget to like, subscribe also. My people, if you dey pray every day, make you no forget to tell God say anything wey go look like Judy Austin wey go come on your way as a friend, neighbor, enemy, husband snatcher, make e no come near you. Judy Austin dey evil. My people, Judy Austin's friends don reveal dirty secrets about Judy Austin and Yul Edochie, even the ones wey people no know about them, and this their real estate business to Mama Rita Edochie. They say both of them don dey plan this thing since last year, and Judy Austin, na she dey push Yul to go and collect some part of May Edochie's property, and the ones wey Yul and May buy the time wey dem dey live as husband and wife. Guys, they say Judy Austin vow to collect everything to run this business. Like Sarah Martin said, she say make we no dey believe everything wey we see online. For her to come out to say this thing, and everybody know say na Judy Austin's best friend. So guys, Yul Edochie and Judy Austin, they plan to use May Edochie's property to run their business. To the extent Judy Austin consult her native doctor to charm May so that May go sign all the whole documents, even the landed property, together with the one she buy with her own sweat, with her own money, since wey both of them no dey together again. Una know say since Yul leave May, na so May dey bag so many endorsement deal. And as she dey bag those endorsement deal, na so she dey buy property, dey keep for her children. So na im make Judy Austin go plan this thing with her native doctor to charm May. May really dey give these people tension, big one. If no be say friends, people like May, tell me how May go take know all these things. Sarah Martins even threatened to reveal more secrets. Like they say, if you dey pray, make you just dey pray say make you no get issue with your friendship, because by the time two of you come get issue, na so every secret go just come out like this. Na people wey dey very close to Judy Austin, na dem dey give May all these secrets. Na dem dey tell her all these evil secrets wey Judy Austin dey plan for her. Una remember that time wey Sarah Martins dey take bullet for Judy Austin head, even though say she know say wetin Judy Austin no do, but she still dey support Judy Austin. Now yawa don gas, both of them don fall out. Sarah Martins come dey talk everything wey Judy Austin tell her that time wey two of them be good friend about May. She come dey say everything out. The one wey burst Judy Austin's head na when Sarah Martins go welcome Mama Rita Edochie for airport. Both of them snap picture, post online. Immediately, Judy Austin and Yul saw the picture. Both of them unfollow Sarah Martins immediately. But Sarah Martins don tell them say she no send both of them. Say if they like, make they unfollow her 100 times. She no care. Wetin she dey after na that her 1M, make they give am to her. Say she don make the worst mistake by following Judy Austin to fight men. Now, May Edochie's fans, both the one in abroad and in Nigeria, na dem dey patronize Sarah Martins business. Like they say, if your God dey fight for you, those people wey dey against you, na so God go put confusion in their midst. Dem go begin dey fight each other for your sake. Na wetin dey happen between Sarah Martins and Judy Austin. They are just like cat and rat. If Yul Edochie and Judy Austin go fit get this kind mind to go to this extent just because of property, Judy Austin no know how they take buy. My people, so many things dey happen o. Judy Austin dey very, very mean. When we talk say she dey mean, she really came prepared for May Edochie. But thank God, any plan wey she dey make, before she go execute that plan, na so people go just reveal everything to me. Either people wey dey close to her. She think say she go eat her cake and still have it. I no know how many years Judy Austin be, wey be say she go dey patronize native doctor just because of she wan hold another person husband. She wants to still remain with Yul Edochie and then dey pepper men. Omo, May Edochie na strong woman. Upon all the thing wey she go through, she no even look like person wey don go through a lot. She just dey shine, dey bubble. Guys, na so the matter be. Abeg, make una help me like, share, subscribe, comment, and also dey pray for me, because this battle too much for her. If today na your first time wey you dey come across this channel and you never subscribe, abeg help me hit the subscribe button, like, share, comment also, and don't forget to turn on your notification bell so that anytime wey I post any video, you go be among those to know say another video don land. Please, na the only support I need from you guys. And remember, I'm still your girl, Sonzy Gist Vlog. I love you all, and I go see una for my next video. Bye bye.